Ond roedd newid ar droed, a synau newydd, cynhyrfus, yn cyrraedd clustiau pobl ifanc Cymru drwy ffilmiau apelgar y sinemâu, drwy donfeddi hwyrol Radio Luxembourg, drwy ryfeddod y teledu a thrwy'r jukebox yn y cabanau coffi, lle roedd caneuon roc a Motown yn llenwi'r lle, a blas y mwg yn y coffi. Nid pawb oedd yn croesawu'r dylanwadau estron yma, ac oedd rhai yn ofni y bydda hamddena a sipian coffi wrth ymgolli yn y canu swnllyd Seisnig yn siŵr o arwain bechgyn a merched glân Cymru ar gyfeiliorn. Fel y croniclwyd yng ngherdd Dafod y Moch Leslie Harris yn y cylchgrawn Blodau'r Ffair. Daeth cysgod sydyn dros ein gwlad, a sŵn a drygsain lle bu cân. Aeth miwsig peraidd Handel mwy yn grygni cryndod grŵp ar y dân. Ac yn fy mhen mae sgrechian cras rhyw hogia nedw'n rhedag ras. A minnau yno'n syllu'n syn wrth set deledu, dyma stop, a hogyn hirwallt trowsus tynn yn lloeri gactio i ganu pop. Ac yna ferch yn hanner noeth yng nghrafanc llym y mudrau poeth. Ond, os oedd y Gymraeg am oroesi fel iaith fyw pobl ifanc Cymru ac iaith bob dydd i diwylliant a'i cymdeithasu, rhaid oedd derbyn y canu newydd yma, ei groesawu a'i feddiannu.